Yaꞈ k'aw toˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ceˇ, nyi ma mi ve tuˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ shiˍ liˇ tcuhˍ lo laˇ leh, kaˉ laꞈ ha leh, a lo daꞈ jaˇ lawˬ, Kaˇlaˇ can be very beautiful can be. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ haˉ kuiˬ yehˬ te a ve daꞈ jaˇ lawˬ. Yehˬ nehˬ liˇ k'o te. Mary Sarah said that he has a beautiful cabin. Maybe we can rent it. Ngaˬ ve ma yaꞈ k'aw toˇ maˇ taˍ ceˇ. A ko la yeˇ ve a htoꞈ le. Yeˇ ve a htoꞈ le. Chi hk'e shu laˇ gaˇ chaw te meh a. Miˇ nyi chi baˬ ha leh maˇ zuhꞈ gaˇ hpehꞈ keh maˇ ceh lo. Yehˇ paˇ lo te la.